Heddiw yw diwrnod ffair haf Tresgidie, a mae pobl Tresgidie yn brysur yn paratoi stondinau. Mae'r llyfr yma mewn cyflwr ardderchog, babi Bodias. Fe ddylen ni gael pris da amdanyn nhw. Wel, Peflobson, efo dipyn o log, mi fyddwn wedi gwerthu'r desennau i gyd. Drothiadwr! Drothiadwr! Brynwch o'ch drothiadwr fan hyn, had o hyfryd! Ne fi, Charlie, mae golwg flasus ar y dardenni gwstad yma. Dim rhai bwyta yw rhain trempyn. Tateni costad arbennig yw taflu dyn nhw. Ac yn sicr o dar o'r nod bob tro. Yn enwedig yn erbyn yr uwch rengill. Allai maros i gael sgwrs nawr. Wylai di nes mlaen. Ho, bendigedig! Does dim byd gwell na ddipyn o Eli Penelin. Fedrwch chi weld o'ch wyneb yn hwnna. Helo, uwch ryngill. Be? O, chdi sy'na. Rhaid i ti stopio cripian o gwmpas yng ngwasi. Sorry, uwch ryngill. Cripian yw natur deps, chi'n gweld? Oes job yn dach i fi? God i mi feddwl. Oes, mae gen i'r union beth i chdi. Weli di'r sborion na fancw? Gwelaf uwch ryngill. Mae o'n hyll, safed o? Gai fynd ag e nôl yn iardi? Cai wrth gwrs, ond brysio. Mae'n ddiwrnod prysur. Hop, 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 hop. Fe ddechreuodd Dani Dap ar ei waith, a chyn bo hir roedd wedi rhoi'r holl sbwriel yn daclus mewn bagiau a bocsys. Uwch ryngill, esgusorwch fi? Ie, beth sy? Allwch chi roi at llaw i fi? Wel, medron debyg. O'r goreng wasi. Safed ar unwaith. Hop, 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 hop. Ac i ffwrdd â nhw i iard Dani Dap. Diolch am yn elpu ni gyda'ch llyfrau, Trempyn. Pleser, Margo, ond mae rhaid fi fynd nawr. Wylech chi to. Mae'n well i ni baratoi'n stondi ni nawr, a wedyn ar y bach. Ble mae'n Sborion ni di mynd? Helo, Trempyn. O, ti'n edrych yn ddigalon. Oes rhywbeth o'i le? Wel, os. Mae rhywun di dwgyd yn Sborion ni. Fe adawes i efan un o'r stondin yr uwch ryngill, a mae i wedi diflannu. O'r gorau, Trempyn, sydd ar manylion. Beth yn hollol sydd ar goll? O, tiniau paent hanner gwag, fframiau lluniau offer garddio. A faint o bres oedd a ti'n obeithio godi o'i gwerthu nhw? Rhyw 2 pint. Iawn, mi drychai mewn i. Oes rhywbeth yn bod? Dani Dap, paid â gwneud hynna. Ac oes ma rhywbeth o bod. Wyt ti di gweld hen dynnu a paent, fframiau lluniau? Esgusodwch fi plys mo'n bwt. Dwesoch chi paent? Do? Pam? Wel, byw ni ble mae Sborion Trempyn. Mae o'n iard Dani Dap. Yn iard Dani Dap? Wel, ydy, rown ni'n meddwl mai llwyth o hen sbwriel oedd o, a mi ddwedes i wrth Dani i gael gwared honno. Yn gweld? Nid fi oedd ar fain, di fe? No, dwi ti byth ar fain a gwyd. Fe'n gwybod, beth os dalai Trempyn am i Sborion? Bydde, 5 yn ddigon? Wel, falle fod hynna bach... Rodi 5 pence i Trempyn a dyna ddiwedd ar y mater. Ma ti, Trempyn. Diolch, Dani. A dyna ni, pawb yn hapus yn te Trempyn. A bobl Tresgidie, a bobl Tresgidie, a bobl Tresgidie.